a si. Cung chin ah lor chinchin hna usih, lei le van siangpahrang. Kan thazaang a dih umnak chuah in sang chinchin in thangṭhat hna usih. Kan thangṭhat nak nih vawlei hnin seh, van khualipi hnin seh. Hallelujah, amen. Hakha na Sunday morning sermon tawi kan ngai hna lai. Thangṭha chimtu cu Reverend Dr. Lal Pek Lian, Hakha Immanuel Baptist Khrihfabu Senior Pastor a si. Thangṭha bia ngai ding in kan in sawm hna. Thangṭhat tlak cu amah lawng a si. Luka thawngṭha dal 20 le dal 3 caang 30 le caang 4. Jesuh nih aa thawh i, Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Ni thaizing ah hmunkhat te ruahṭi awk ka duhmi cu ngaihthiamnak hmual ti a si lai. A hmasa bik ah caanṭha a kan petu Pathian min ka thangṭhat. A lamkip in a kan pehtlaihtertu The Hakha Post cung zongah upatnak le lunglawmhnak nganpi ka nei. Atu lio March thla nithum in April thla ni 12 tiang ni 40 chung hi Mirang nih Lent an timi Pathian kong ruahnak, sual phawnnak le rawl ulhnak in caan hman caan hi a si i rawl ulh i thla kan cam tikah hin Pathian duhnak kawlnak ah hman a si i cucaah cun vawleicung Khrihfabu pi nih bu tampi nih bu kip nih Lent hi upat hmaizahnak ngaingai in an hman. Kan Bawipa Jesuh nih a tuar innak ruat bu in sual ngaihchihnak kan ngeihnak caan caan sunglawi a si. Nai hrawng cu ngaihnak ngaihthiamnak kong ka ruah tikah hi nih hin ka lung a ka suk ngaingai. Cucaah cun ni thaizing zong ngaihthiamnak hmual a bikin kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i ngaihthiamnak ding ca i ngaihthiamnak kan hmuhnak ding ca thla a kan campiaknak hi kan hun uar khun lai. Khrihfa hlabu i kan sak lengmangmi vailamtah vanlam a si timi hi a dik ngaingaimi a si i i ngaihchihnak le ngaihthiamnak ai tonnak a si tiin hun uar khun hna usih ti zong sawm kan duh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cungin a kan ngaihthiamnak ṭanglum awthlum chungah hin ahopaoh kan i tlum dih ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duh. Nelson Mandela timi pa upat awk tlakmi South Africa ram i an hruaitu pa kong hi hun chim ta ka duh. Amah hi kum 20 le kum 7 kum 8 chung thong a rak tla. Thaizing bantuk i thong i a chuah lai tiah bia pakhat a kan chimhmi roling bia a um i cucu Pastor Chan Hnin Thang nih hin kan devotion ah a kan chimhmi te si i cute cu hon char ta ka duh. Thong a chuah lai i a ruahmi cu thaizing kiptu ah hin thong ka chuak ve cang lai, thong ah ka thlatu pawl lei a ka rawitu vialte ti kha a van ruah tikah khan a thinlung ah hin huatnak lungthin hi a hung chuak ve, teirul cham duhnak lungthin vialte a hung chuak. Sihmanhsehlaw thuk deuh vak tein khua a hun ruah tikah cun huatnak ka neih chung paoh ahcun huatnak thong ah ka tla ṭhiamṭhiam ti kha a lung a pem caah cucaah cun thong i ka chuah hnu i huatnak ka neih ṭhiamṭhiam zongah zeihmanh zalonnak a nei lomi luatnak a nei lomi ka si ti kha a lung a pemmi si caah thong a chuah cangka in ahohmanh huat ai tim ti hna lo i a raltu vialte hna zong kha a kuh khawh hna ti kha a tuanbia an kan chimh. A fawinak kan chim si ahcun huatnak thong in a luat khomi pa pakhat in upat hmaizah a si. Philippine ram ah Bible sianginn caan saupi a kai vemi Reverend Dr. Carl Ling nih Lent atu bantuk Bawipa tuar innak thla zarh ni le caan kong he pehtlai in a hun chimmi te ka hun uar ngaingai fawn. Bawipa Jesuh Khrih tuar innak kha tuar in zarh kha Passion Week an ti i cu lio ah cun Philippine ram hi an dihlak tein zarh khat chung bak hi zu zong an zuar lo, zu zong a hum hmanh din a si lo. Zu cawk awk zong a um lo ti a si. Cu lawng si loin kutdok rawlhal pawl Kawlholh cun tarawngsa kan timi lampawng i ai kholh bal lomi zong hi hi zarh chung ahcun Bawi Khrih tuar innak ruat bu tein thiang tein an i kholh i Bawipa thih ni le Bawipa thawhṭhan ni hi sunglawi ngaiin a zarh ningin an hman, rawl an ul, thla an cam, an upat an hmaizah. Kannih kan miphun hi teh zeital hi hi bantuk caan an kan hrial kho ve lai lo maw? Ni thum chung te tel hi Bawipa thih ni le cun zarhteni le Bawipa thawhṭhan ni ni thum te tal hi cu kan nih zumtu Laimi vialte hna nih hin zu zuar lo ni ti bantuk zu din lo ni ti bantuk hna in kan hmang kho ve in Pathian kong ruahnak le rawl ulhnak in thla hna kan cam kho ve hnga maw? Nelson Mandela bantukin ngaihthiamnak nun in kan nun hi kan langhter kho ve hnga maw ti hi na thaizing ah thukpi in a thar in ruat ṭhi hna usih ti kha hun sawm ka hun duhmi si. Biatlang kawmnak lei ah hun kal colh ka duh komi cu Assisi khuami Francis timi mithiang zong an pommi thinghmui hna lak zongah mission rian a ṭuanmi pa kong chimnak le amah hi a thlacamnak te hi a hleikhun in van uar ve hna usih tiah sawm kan duh hna. A thlacamnak cun hitihin an ṭial i ka hun leh ning in ka rel ko lai. Bawipa, na daihnak hriam ah ka ser law ka hmang ko sawh, a ti. Daihnak hriamnam ah hong ka hmang, tiah a ti. Huatnak a umnak ah dawtnak thlaici ka tuhter. I hliamkhuainak a umnak hmun ah ngaihthiamnak ka serter. I ṭhencheunak hmun ah lungkhahnak ka chimter. Lunghrinhnak a umnak hmun ah zumhnak fek ka ngeihter. Lungdonghnak a umnak hmun ah ruahchannak petu ah ka siter. Muihnak a umnak ah ceunak ka siter. Ngaihchiatnak a umnak hmun ah lawmhnak a chuahtertu ka siter ko sawh tiah thla a rak cam. Amah cu a thi cang nain a thlacamnak hi a thi kho bal lo. Zeicahtiah cun a thlacamnak hi ngaihthiamnak le daihnak le Bawipa ka hmang ko ka ser ko timi nun ah a kalmi nun a langhtertu a si. Kannih zong Khrih ngaihthiamnak, daihnak hriamnam ah Bawipa ka hmang ve ko sawh tiah thla a cam i thlacamnak he ai pum pe khomi zumtu kan si ding hi a biapi taktakmi si. Cucaah cun ni thaizing ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cungin thla a kan campiakmi awte kan hnathlam ah cuanter hna usih law Jesuh nih aa thawh i ka Pa ngaithiam hna, an tuahmi zei a si ti awk an hngal lo tiah thla a kan campiak. Nelson Mandela nih cun huatnak thong i um kha a duh ti lo. Remnak daihnak nunnak chungah a nun a hman. Philippine Khrihfami hna nih cun Jesuh Khrih tuarinnak a zarh kha a zarh ning in thiang tein le Pathian upat hmaizahnak le rithainak pakhat hmanh um lo tein zu hmanh cawk awk um lo bak in a dihlak tein an zung an khar dih i dawr an khar dih an ul an ap. Cu bantuk cun kannih zong hi ngaihthiamnak hmual hi kan nunnak ah nunpi ve cio hna usih tiah tawi tein sawm kan duhmi hna si i kan dihlak Bawipa nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak hram seh. Thla kan cam lai. Bawipa, na ngaihthiamnak hmual hi kan nun ah a langhter kho zungzaltu na fale kan siter law na vailam tahnak nun hi kan nun nih a sak ve i huatnak thong chungin a luatmi na fale kan siter law daihnak hriamnam ah kan nun i kan hman cio kan hman piak cio ko saw tiah khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.